Урдын буряадай зоной нааданай 2001 ондо шүүһэн бүхэ болоһон. Энэ Базар Ринчиновай дурасхаалай мүрысөөнэй бүхэ болоһон Азиин, дэлхэйн боевое самбо гэжэ нэрэтэй чемпион мира, дэлхэйн абарга, спортын мастер, Хара-Шүүр нютагай Баясхалан Эрдынеев. 40 наһатай.